bom hai rok khlai nei phaiman sungabo nailei bisa batak di haide pungmung tamo puila sung pungmung no nailei nei do khnai tong nablen khorang clear ke serang tian sir khorang dipali khorang kam ke khanau na sir okay sung suitai saimano sakang sung pungmung nailei nei do pungmung ni pore se sung suitai thango suitai ni pore se kokthai ni pore kok butang ni thani se kok butang ni pore se iko paragraph rok akorok nongkhoro haita hingke pungmung wngkha kok sapro bukhuk tui peplai phaimani khorang no hino pungmung wngkha sungje tabuk sini je bukhuk tui khorang nongkhoroi eba je peplaui phaimani khorang eba abono no pungmung hingke pungmung ni yagulo suitai bahai wngnai nung je pungui tongmani eba nung je kok sai tongmani abono no sung suiwi bini mang rwkhangke sung bono hnai suitai bukhuk tui peplai phaima pungmung rok no suiwi phunukna bagui suijaknai mari rok wngkha sung je tabo kok sai tongmani eba sung je bukhuk tui peplai phaimani bono sung jodi suiwi phunukha hingke eba bono nung jesu jaga phano suikha hingke suimani je bini mari eba bini mang abono hnai suitai pungmung ni question jesaka pano phainai suitai ni question jesaka pano phaya phaitothok kaisa amon bagui no sung ma businai pungmung ni suijak mang kha suitai karon sung puila bukhuk tui je kok sai tongmani eba khorang nongkhormani abono no hino pungmung keba pungui tongmani yagulo sung suiwi bono mang rwkhangke eba sung suiwi phunukkhangke abono no hnai suitai okay buji khanable khorang clear nong nable sir dipale boda busi khabo asuk jorotei acha ge phaide sung pungmung ni dal eba pungmung dal ni khe mano sunga pungmung dal ni rok tamo sunga bo naileinai pungmung dal ni rok wngkha pungmung sari bai pungmung kwtha pungmung sari bai pungmung kwtha si do oro sari thai bai kwtha thaiyago sari thai bai kwtha thai phayago suitai je phrongo aprose suitai ni dal hingka se sari thai bai kwtha thainai bujikhnable o jaga question khlai pro pungmung ni dal wngkha sari thai bai kwtha thai eba pungmung sari bai pungmung kwtha kaini no chao none of this hai rok question phaimano eba phaima rok bo nuggo aini bagui mano hne over confident ta di question bosi di question bosi me yagulo answer khlai di haino ang mano hne phat donani kuno kok rui nini o kisisa mistake bai no nini wansokmani slaijagui mano nang nini muchungma rok sogui mani angui mano kwbang kuk borok no hai ongo faide hingke tabuk pungmung sari tamno hun abo sung naileinai pungmung sari wngkha bukhuk tui peplai phaipro bukhuk bisingo mungsa thaiyo phano kwchaya eba kebengjakya pungmung no hino pungmung sari romina hardi sari thai sung a e i o u
Wngkha swng semi vowel ni sai mano. Wngkha semi vowel o samung khaio bo. Haipano swng saimannai sinoro swng vowel lo bo bono use khaimani bagwi bo haino sini vowel no eba vowel sini bebagwi 6ta tongo. Gangke o jaga pungmung sario abono sao bukhuk tei peplai phaipro bukhuk bisingo mungsa thaio phano kwchaya eba kebengya. Srai srai ke e i o yo himprogo swng mungsa thaio phano swngno kebengnai rok kwrwi srai srai ke kogwi phaio. Hingke ang norokno puila saka o jagani vowel ni rounded vowel unrounded vowel front back central oma haiklainai phaiwi mano obono kisa cherine lady. Rounded vowel hingkangke tamo hingkangke kiting sarithai hino bono oro ang sirina pogwi thangkha. Kiting sarithai bobo bobo ni phai mano do. Kiting sarithai hingkangke o tei yo. Swng bahai kiting sarithai hinbono hingkangkai swng o tei yo himpro sini khwksui swng kiting khlaima hino. Hwnwi naidi norok hwnwi naikha norok sak sak bo sai mano. O yo himpro nai naidi norokni khwksui kiting khlainai norokma hwngnai eba khwksui kiting ya khe o bai yo no hwnwi maya. Bujikha na ble? sir. Hingke unrounded sorry unrounded vowel swng obono banailai bono khe tamohon bono hingke swng kefer. Bono hingkhe kefer sarithai hino. Kefer o tongnai I e tamni bagui bono haike ma hingkangke borok no hinfru hingkangke swng kiting wngnani nangya. Amoni bagui bono hingkangke swng unrounded vowel eba kefer sarithai. Front vowel o borok hingke bwskango tongnai I e ang noron chat sui phunukna hamani pokha the next class o phunukgano oro I e om haike asugoi do erpor se o u saka o central hingke saka ni kwcharo asugo central hingkangke iko bo central vowel hingke w. Hingke back vowel ukolog ni hingkangke omkhe front omkhe bwskang omkhe back o tongnai hingke o bai u. Garon bisingo o bai u hinfru hingke swng kiting khe bukhukma hwnmani bagui bono khe kiting sarithai. Sarithai ni kunu phano phaikangke teile manya rok wngla khwnale pungmung rok. Khwnai de tong. Khwnau sir. Tei kaisa kok tini kwtal join khaio mani sabo wngkha. Sir ang College tei kami biyang kisa sari kwchanai. ani rungno hingke BBMC tei ani para hingke OMPI. Okay kokrwi do. Hingke nung syllabus rok busukjaro tei nai tong eba bom hai choli tong exam to belai ganajak. Sir kaham no choli chung. Okay.
जोंबो जे मानसा गाहामनो ट्राइ खाइ दङ नरकनि बागैनो ओंके नों सारसनि थ्रुते जेमान माने आबरक दाति दाति परिबायदि द जेमान खांके इ सार गांके सों सारिथाय बे खोथाथाय ते पुंमुंनि बिसिङो कुइसन ले माननाय थां गांके न आमोननि बागै न गाहामके बुजिनानै नांगौ गांके ताब अमसुक जरतै क्लियार नं खोनाब्ले ना de pale srangti te dibiya busi खोनाब्ले अब इ सार पुंमुंनि सुइजाक मांनो ताम होन ते पुंमुंनि दाल के सैथायनि दाल गे सैथायनि दाल जों सारिथाय नायखा ताबो जों खोथा थाया थांनोसै द पुंमुं खोथा अंके बुकुक तै पेप्लाय फाइफ्रो बुकुक बिसिं मुंसा थायो केबें जागै पेप्लानाय पुंमुं न पुंमुं खोथा बाहायगे हंगांके क ख ग हमफोराव नायला जों डाइरेक्ट हनैमेया किसा हामा बाथाक्स अमा हायरगंगो तै तत्राव जोंनो किसा बाथागै नारकमा हाय इंगो आमानि बागै बनो हंके पुंमुं खोथा ते खोथा थाय नबो हायपानो खोथा थायपानो बनो जेफोर सुइरनाय आफोर सबक खोथा थायनाय ब पुंगुइ सिमि तंगो तब आं क ख ग घ नि साइ तंखा अब हंकांके पुंमुं आं जेफोर सुइ फुनुगो आफोर हंके सारि थायनि थानाय एबा खोथा थायनि थानाय हंके जेफोर क ख ग घ साजागि दं आफोर पुंमुं खोथा हंके जेफोर सुइ फुनुनाय आफोर खोथा थायनि थांनाय खोथा थाय माने न पुंमुं खोथानि सुइजाक मां हायता हंके बनो सानापुर हंके बुकुक बिसिङो मुंसा जाका केबें जागो एबा साकसाइजों पेप्लाय मानिया कलेज रगले मा खालायखोना सारिथाय बे खोथा थाय बुनि सुबासु नायै साकसाइजों पेप्लाय माननाय सैथायनो हनो बुनि सुबासु नायै साकसाइजों पेप्लाय मानिया सैथायनो हनो आब्रले मांखना कलेज रगो काहामके न आमरले फोरोंजागो हंके बुनि सुबासु नायै साकसाइजों पेप्लाय माननाय सैथायनो हनो सारिथाय हंके बुनि सुबासु नायै साकसाइजों पेप्लाय मानिया सैथायनो हनो खोथा थाय अमरले माननाब्ले ना जतन खोनायदे तं इ सार ओके गांके सों तिनि अमसुक जरातै नायलेमानि कुनो सोंमुं दा तं एबा बुचिया दा तं साग्रा दिसुकां मुंसासक बुचिया दा तं केबनि थानि सोंमुं रक अमसुक जरा जे क्लास खाइ तं मानि जतन दा बुजिजा दीपाले बुजिखा सार ओके गेते रक बो बुजिखना खाख्लायो अबंके बारद संगुस खांख्लायदा आबनि दाल हायपानो सों तिकिसा बुजिजांनाय तंगो कक नि चिकन कुक मानै तामरक नै अब बेलाय फायो आं आइगे रबो फायमानोगो कक नि चिकन कुक मानै बार सावनो रनो कक नि चिकन कुक मानै तामो सार पुंमुंदा पुंमुंगो आबनि यागुलंके सैथायनि परंके कक थायनि परंके कक बुतां नि परंके पैराग्राफ में तो सिन कक बे फारियाखो खोनायाखो ता आम जास बुजिना बागैसो गांके सों बावेल कन्सोनेन्ट पाइलेखा हायनोब्ले
vowel by consonant ni bisingo phaikangke manano blatabukle consonant kaibosok ni phaido abo controversy tongo aboni bagui abo hingkangke kaibosok rok ni phaiglak vowel se phaio abo hingke baksa jaga 22 baksa jaga 20 baksa jaga 21 abo janja grammar boyo janja abo kok salainai thik bo khailaia okra hingke je pungmung barsa swithai ni bisingo kuno sungmung rok kori khinablai hingke tola thanglaisina sung srangti clear nong nabla bo sir bujikha pungmung ni dal lok tamsa kaine pungmung sari Hmm. te pungmung gotha sari theke kaiboso soita kaijok pungmung sijak mangno ko sungtam hingkamo pungmung ni sijak seithai amno sana bagina seller chao haipano kaham ke doubt clear khaina de sung jodi doubt clearing angke exam rogo abadorenai amti rokai oloka abo boya amti herokni thang do amon baga am herong angke fat kisa bokar chol de haita busi ma to busi kha angmo sai mano hingke swithai wngna bagui tamnang thade srangti nang nong saka buibo khanakhai borok bo manai thang swithai wngna bagui tamnang bukti peplawis seyuta aro rokono doubt clear nyakhu haita swithai wngna bagui hingke pungmung nango do pungmung ni sijak ni mangno se swithai hinong hingke pungmung sungje kok samani o pungmani no swifungna bagui to swithai wngna ble pungmung no swifungno ke amon bagui pungmung swithai wngna bagui hingke pungmung nangnai pungmung tongkha se swithai phainai clear wngkha tabo ayo jagaran khrio borogo amno no bujiri guri guthang ke sungui oron dera ro cherai rok no sung bahai derai phaita gi ge angam no se sajak leya ble ge sar bafur sungno hairok se saya ble ni hingmano ta question le tai borok kisa misa guri rmano le sungbo bomti khebo jani wan sogui tongkha boroni wan sogmung sini wan sogmung ba sik joto jaga bo simung lak khaida ge phaide sung uskango noun pronoun adjective verb sung khaida part of speech mujuda mankho sir man ge sung apro noun no sung tamo ni khelai kamo mung mung tamo eba bini funuk mari kaisa redi mung ga hasagani jesabu mung phano jagani bung phano borokni bung phano okay ge busikha abo to kaham ke ge mung slai ke mungni jaga asukmani funuk mari bini mung tamo phanongkha ta mung khoyawi samani okay bo bini chini ani om herok ta haidi bana ke bar ke tamsa eba khlai khlai hingkai je borok tui kam jesa kam phan khlai rimani khainai eba khlai rinai je borok ni tuya buchu no ang sai mano haipano te kisa aro mane sai sreng janai tongbai ta mungse samung tangmani eba wngma wngya no funuk nai abo si khlai je borok samung tangnai amtiya mungsa abo hingke tangphang se je samung no tangnai hingke bo si tangphang tangjaknai khlai
tangjaknai hingke tangphangbai je tangjaknai abo hingke tangjaknai hingbo hingke khlai hingka hingkelai mungsa je wngmani eba wngya phanangthong samung khlaimani hingke nongkha samung hinui chimani buchidi abono no khlai hingka hingke o khlai ni bisingo no verb ni bisingo no dal tongo o dal rok jora jora borok rwui rwo amoni bagui norok no bini dal eba bisingo tamo abono chwng ma naileinai iko verb mungsa samung tangjakma tangjakya eba wngma wngya no rwgui sanai kokbak no hino verb eba khlai clear response di gangka noro manma maya busi ang bai ka sai Yes, mane sir, बुजिगोन. ke faide okay faide songbini phunuk mari naileinai verb ni phunuk mari wngkha cha thang phai mwnui akorok mane no romina harti je wngmani samung wngmani cha phanangkha cha amo verb no ble thang amo verb chawi tongo chanai chathung jespa nongkha tobo cha hingke bini soi verb eba chao chanai chakha o je o khanai aborok hingke to bini tense ang judi tabuk chawi si paikha hingke tangmano chakha hinui sanai ang judi chawi si tongo hingke ba chao sanai eba ulo si chanai hingke to chanai hinui sanai nai o kha obo hingke tense bo chwng khaileinai next class o khaileinai eba tini judi jora mankha hingke tense bo tini khlai paileinai haida ang ani bijap kisa pogui kai phem bagui jaguli kamio phaijakbla hingke amoni bagui norokni tei kisa baki tongo haida grammar motamuti ani motele ang agokjak no hinui mano ono topic rokle bahai bo saimaya ano tei kaisa rwjak tongo kok bwkhal eba essay writing abono bo ang khana soni ni bisingo no clear khaireno bisi babo bangya essay writing rok phaibo kaisa kaini rok se phainai garoni bisingo kwbangma swijak abo hamung sinia swijak agini je kwcham rok no simsi chwng naio agi rok bahai kheno manaio chwng hingke tabukni kwtal rok no asuk ro bo romia tabukni simung kwtal sinai kwtal amo hai rok tongo chwng aborok no mankha hingke naio no usuk jora tui chwng naiman haida hingke faide kok borok ni kok thai achukrem eba word order ang no thajing samani oborok no le ta pokjabadi kwpal omo hingke thailaika omo jesa kwbano ang phaima rok nukuta hingka hingke history of language literature bono ang mem phwrungna bo bai kisa kok salaina hinui tongo ongko rok haino basa commission khlaimani o basa commission every year no somir sar pogya bono waisa panang bono pogma rok nugya kho tini jora tui basa commission every year no rwo bo mungsa guri ui phano rwo tomo basa commission tei basani bagui recommend khlaimani tei orthography oborok no tui question karmani nugya kho hingke chwng aborok no kaham ke naileinai ang chini miss bubar bai kisa kok salaina tongmani khana rok ni bisingo ang sai rwano hingke kok borok ni kok thai achukrem bahai ching khamo SOB, sir. kok borok bai hingke chwngbono hwngnai Tangphang tangjaknai khlai. hingke इंराजी ni ke bahai ching khamo sa Subject, object, verb. subject object verb gang chwngbono kok thai bai ke chwng sakangke aba kok butang bai sakangke kok butang bai sadi Tangbai ang nor tau ni se saman. amron english bai hingke chwngtam hanai SOB. english bai hingkangke I eat rice o je mai o rice obo se oro thangui tui do amon bagui boron ke subject verb object
Hingke haini bagui SBU. solai hayungo be bagui kaiba sukchi tongkhamu kokthai achugrem eba word order eba language pattern ang kaiba sukni sakamo norokno Kami sa hayungo ang aborno chikon ang swinar din sao silinar khana norok class rogo haipan pokai ta hayungo be bagui 6ta dal baikhe kok sajagui tongo obono bo rui mano getei norokno college tongphorogo India ni kok bo sajakna getei hayungo bo sajana hayungo tabuk bo sukjaratui languages tong eba kok tong mama porikha bo abo language family rogo nongni miss bubar phwrwngna topic to romna thangya to phano bo jehetu amno salaima ba ma saka hayungo be bagui kok sanai kaibasa kok bai sai tong eba bom hai bo kok bai bisi kwbang kok sajak om hai rok phaio mada mangkhasa bo sar bipa se phwrwngna language family bono se kisa khanama hai phada khana ka bo khala khana ka sir. thaipan answer ke maya khoi ta E hayungo be bagui 6000 ni simi 6500 da bosu jana kok sajagui tongo do baksa jaga 6000 ni simi 7000 baksa jaga 6000 ni simi 6500 mahai ko mano gangke correct data na oi aboni notes rok manano ani thani tongo ang survey kok salai tongo bo paile ni bagi snamui maya korok panungui mano hingke sini India o bo busuk bang om hairo phai mano gangke sung tabuk joratui bo kok bo song bai kwbang kok sajagui tong om hairok phai mano Mandarin Chinese ta tamjani na abono kwbang kok haita o kok bo song no sini ha sakao eba world to kok sajagui tongo hai sini kok bo song rok saimang kana bele sini language family rok tamo aborok kai phwrungjaka sini kok bo song phwrungjaka Dipale srangti do kisu sadi gangke kok bo song ke kok bai kok dek rok le he notes sarbai sarbai kene notes rok coverage khainani bagui sang borno swngnaio phwra phwrungjaka ne do kok research aboni bagui no next class o ang bo bai kwrwnglainai tei next class o aboni bagui clear ang ang kha khlaio amoni bagui no ang borno swngui naio khara khlaijak ne khlaijak angke ang to bono data rohonai sir no ge faide swng tei kisa oboni bara tongo bar ni je dal eba bini achugrem rok eba swng tamke siniman abro nailene aboni bagui swng puila swng sini kokthai achugrem nailekha swng bahaike swngcharo kok sana nang eba swng bahaike swngcharo kok saui choliui thangnai hingkake aboni yagulo verb eba verb wngkha sini kok borok kokthaio final o achugo eba paithago achugo pogya nablai na abo Dipale Ihi sar pogya. okay ge faide swng mothak khlai kok borok bai nailainai finite verb eba non finite verb finite verb tamno hen non finite verb tamno hen eba mothak khlai tamo mothak khlai tamo swng abono naileinai mothak khlai hingkha ke ang
माइ चाव o jaga sini kokthai srai srai hainable na songbono mathagi mangkhanable kokthai paikhanable sir. okay ke phaide sungtabuk non finite verb nailene ang phani tongode song tei kisa ke naidi non finite verb bong gangke ang chawi ang thui ang thangyake ang monei amarok pada paikha ang chawi sung mathagi de mangkha sagradi sin kokthai pada paikha complete dangkha Sir. obo no hono mathagia khlai phia complete sentence by incomplete sentence ni tongo do sentence ya phia mo obo honke verb se norok aborono phano busi tongui mano complete sentence tamo incomplete sentence tamo sentence bo tom haikan snamjak ble kok bota ang mai chawi am bahai no ang thangui am hairok bahai no complete ngya khu kok bota amno bohno phia amo hingkangke sudu romaina harde o barbo simse om hayengnai do cha ui barb wngkha cha ui wngkha bini mathagya khlaini sinimari ui simiya ang busina bagui se ui hini siro ang thangya khe to sakasabo ang thangya khe bo phaiglak aborong gesisung complete wngkhnable ang thangya khe ujeya khe obono bini sinimari bujikhara tabo bujikhnable Sir. mathak khlaio hongkangke direct no sung full stop rui mano ang chakha panangkha ang mai chakha panangkha ang mai chao panangkha chao chakha chanai orto nung মানে kokthai to chai tongnable na eba sentence to chai tongle na garon bisingo de cha bai kha o cha hongkangke verb o kha kha hongke to nung cha kha ni chai tongle na বুজিখানাবলে বুজিখানা Sir. tei rogle Bujikha sir. gangke phaide tamsikamo tei khoroksan bumung ang pogui tongkha srangti dipali tei ni bung tamsikamo chandini chandini kok saya kona tini ni ango screen no nugjak phaiba bung pogui tongo do nongle bujikhanale chandini Sir. Sir, kisa doubt tongo hapano busi soga. boro jaga sadi bomo oboda na abon sikangni Sir, omono. omone sikang Mehetak topik romani no busi ya kisa. obode sengos kang noun pronoun eba part of speech khaile da Sir. mung mungslai khlai khlaigoron halok bonai oma herko seng khaile kenable na part of Sir. speech aron bisingo khlai eba verb ni tonge de aboni dal si obodo aboni dal ni bisingo bo question rok phaio amoni bagi sengo omno tini khaile kata buji khenable Sir. Busi. gangke verb tamo afur tangno no sakna samung mungsa mungsa tangnai tangi eba wngmang eno phunuknai amno no verb no bujikhana Sir. ke aboni yagulo hingkangke verb tamo sairika angmorno cha rok thang rok phai rok muni rok obrono verb mungnable Sir. ke kok borok ni kok thai achuk rem seng nailayo tamni bag hingake
sini kok samani kok butang ni system by se verb no sung sini nai haita haiken ma sini nai bele ang mai chao haiken sung kok sable ke o jaga bo verb ni bisingo dal bohni mano eba verb ni part khata bo ke dal bohni mano eba bini bedek bupra pan hni man kata ge verb no sini unan bage eba verb ni dal no rom na bage finite verb by non finite verb ni tong do mathak khlai be mathak ya khlai mathagei siri jaknai bo mane no full stop rimanu bono ge jodi mathagei simaya khomke mathagei me khotai ko garon bisingo sung bom hai kok thaino ke mathagei mankha eba bom hai bar no ke mathagei mankha eba bom hai no ke sung mathagei maya sung kok saya dei bana ang mai chawo eba ang mai chakha aba complete nong khnable sung mathagei man khnable bono sir. ei ga ang mai chawi aba sara sakha mathagei de mangka sung bono Maya ko, sir. ei manya kho abono no non finite eba mathagya khlai mathak khlai be mathagya khlai o jaga no fer layo tabole buji khnable Sir, busi hata. ei busi ang ka sungdi ang no sai tongo ang no ni screen nukjak phaya bomong yango buskango jotoni bung to bahai nukjak na ba kabang maro ang ka abon bagin ni bung mo khui manli haita busi ang ka sungna ba tala sidi ang no rong ni bag si tong tong tam busi atu de be siring ka tong busi ang ka sungdi kang ke sung paya ko ang thui pada paikha Paya ko, sir. ei paya ko eba mathagei manya ko o kok butang no eba o barbo mathak se manya ko sung ang thui tongo gabono ke Sir, pai ka bong ke mathagoy ma ei uta. paikha abong ke mathak khlai phainei do obo phaianglak phaya pano busi na hardi phai kankle tam khaina ba phabo phayo agi rogo amon bagise mana haro no ke tai kaisa ke transitive verb eba intransitive verb ni sengman lai phinai abo hingke tangjaknai khlai eba tangjagya khlai kahamken busi khnable tei rogle buna busi kha Sir, busi kha. okay hingke naide transitive verb by intransitive verb sengam kaham ke bujilai phirunai tangjaknai khlaino hingke tamo tangjagya khlaino ke tamo tangphang tangjaknai khlai tangphang ke tamno sengkamu chandini tangphang tamno hennong saidaman Sir, tangsa gui tong mani samong oiba bahai rok na busok angke. do teirok sade teirok dipali saidaman tangphang tamo Sar tangphang jeno tui samung tangmano tangphang hono. abo hingke definition clearing ako do clear khairwana na yaman bain sungu tangphang tangjaknai khlai ni sungje subject object verb ni sungje samung khailai tongmani aboni definition bo clear ongna nango baidi songo tangphang tangjaknai khlai abo definition clear ongya hingkang ke phainai salo sung kok butang khlainani isa bejalo habai mano haita tangphang tamo sung puila abo naileni do o subject object verb tangphang ke je samung tangnai bono se hino sung tangphang
ang no samung tang tongnable tangphang kha je samung tangnai je samung tangnai abo no hino je samung tangnai bono tangphang iko o ang si samung tang tongo dipali maisa kha sab samung tang ba dipali si tang nable ang mai chao ang mai chakha sab samung tang sagra de ang mai chakha aro sab samung tang Sir, ang amoni bagene sawo o jaga tangphang kha je samung tangnai bono tangphang piamna easy hinui nai asa klai hinui tawan sokdi omo phai bo mano phaina bo chance dong tangphang tamo nei phaikan ke nang tam khlainai bapro ge tabuk tangjaknai tangjaknai ke tamsa o mai ke tamsa o mai ke tamo iko mai Tangjangnai sir. tangjaknaini definition sari tabuk bahai ke busini sing tangjaknai no Sir, je manui no tuiwi sung tangnai bono tangjangnai. ঠিক no noro busi mani busiwo busi tongphano clear khe definition ongya koni sanam ang nayo ta nadi tangphang ke je samung tangnai do ke je samung je tangphang bai samung tangjaknai abono no tangjaknai je o tangphang kri da iko je tangphang o tangphang bai samung tangjaknai abono tangjaknai himo panang kata do jai hok songnai di tangphang ke ang jemon jes panang to dipali panangkha jes panangkha ang panangkha ang no samung tang hanale sabono mai no dipali bol thunggu omno tegisa ang busiri rowano dipali bol thunggu o jagao bol thungnai sabo bol thungnai sabo o jagao tangphang eba dipali ge je samung tangnai abono no tangphang dipali no bol thungnai eba dipali no samung tangnai ble Sir. dipali maibor o phanang kata ge dipali maibor khna ble engka abono no tangphang tangjaknai hingke dipali bai je samung tangjaknai eba bol phanangkha dipali maira o phanangkha ta buji khana ble dipali maira o ge o jaga o dipali hingke je tangphang eba je samung tangnai
Dipali wngkha samung tangnai. Tangjaknai wngkha mai. Mai no ranabole bo. Okay, tangphang tangjaknai khlai. Khlai to verb. Khlai to iko verb. Saka singkana. Khlai to iko verb. Mungsa mungsa samung tangmani wngma wngyan phunukmani. Hingka jaga tei bo sengkam ke saimano. Ko verb siri kata. Verb hingka ke seng bai ke buchinai bono hingka ke seng je samung khlaimani. Chakha nongkha jesa panongkha je wngmani wngya. Seng bono no sai tong nable. Hingka jaga rao mane no bo samung no khlai tong nable. Kada kana? sir, kenal. Gangke seng saiman kha tangphang kha je samung tangnai. Tangjaknai wngkha tangphang bai samung tangjaknai. Eba khlai wngkha wngmani wngya samung no phunuknai eba samung rwnai phanangkha. Phunuknai phanangkha. Abono. Gising o jaga transitive verb eba tangjaknai khlai bai tangjakya khlai no bujina bagui hingka hingke tangjaknai khlai hingke oro ang mai chao. Subject object verb. Clear? Clear nong khanable? Sir. Gangke naidi oro object tongo. Object tong nable? Tongo. Subject object verb. Ang mai chao ang kamio thango. Okay. Oro sang full stop bori mano. Obo mathak khlai. Chungba mathak ya khlai bongi meya. Gangke tai kaisa songnai lenai. Ang moniyo. Oro object da tong sade. Object da tong oro. Sir kere ang subject wngkhe monoyo hingke sir tang no. Moniyo hingke verb ta. Monoi hingke verb beda. Monoyo monikha moninai. Monoi hingke verb ta. O hingke to tabuk se ngi tong mani ang moniyo. Tabo no mani tong nable na. Ang mai sao. Ang mai sao mane eating. Ngi tongo ng. Gangke subject verb. O jaga hingke tangjak khlaio hingke object kwrui. Hingke tangjaknaio hingke object ganang. Haipano ang monoyo. Obo sentence chai tong nable. Chaya tong ya nable bo. Sir sao. Om haiken phainai. Kaisa kok butanggo nang sana thangke object eba tangjaknai kwrui. Seng abono tam hingke seng abono tangjakya khlai nima sininai. Kaisa kok butango tak ang monoyo phan hinui rekha ang mai chao ni pan rekha. O jagao to object ganang. Object ganang hingke tangjaknai khlai. Jodi no object kwrui hingke tangjakya khlai. Ang chao ang thungo oro seng object manaman object mani na. Sir maya. Gitabuk jora tense. Pero tense rok khaijak dagi
Khana jora eba tense. Agi kada khlaika Khlaijak sir. sung je kok sai tongmani aborok sini jora norogni sung kok sao do. Hani kisa noro highlight khairisnai. Obo bo jora no sai tonga. Tabu tongmani jora present tense. Ei tong jora. Okay. Monggai future tense. Future amno kok borok bai. Nai phanuta holo nai. Thinang jora eba future tense. Ang mai chao ang mai chan ang mai chaka. Ang mai chaka. Okay. Pia bini Past tense. continuous tong khudo. Present continuous ni tongnai kho taksa oni phanta. Amani bagai next class o khailenai angno just highlight khairika. Sekang jora nai jora thinang jora. Amno no baksa thang rok ni hinu thinang jora no thang jora rok ni kaisa boyo sijak tonghai da. Robindra Krishna sar ni boyo angke thang da sika thinang da sika sai ya. Doctor ni taya surgeon ni boyo bo same ikan sijak na. Kisa pher layo haipan abo kuno bujiang na kre. Sekang ke sekang nai ke bangnai thinang ke thinang abo tamang ka bana abo to kuno problem kre abo no tini sing sana banai sing buji ke payo. Ke baksa ke ba tong thang nai amhai ke sata tong thang nai ke baksa ke sekang tabuk ul amhai ko sao sekang jora tabuk ul amhai ke jani je musungan ni borok sing businai tabuk je ngi tong mana bong ke tong ulo je ngai ke nai eba thinang eba ul ni businai ge je njak abong ke je paiji thangjak sakha ke abong ke sekang ni jora ni sing bujio haita sekang eba njak ni to kri to sekang ni jora haita ke sangama next class o continuous ni kaham ke naile na jora na tine Genor ni language family sar ni technical issue ni bagai kisal ler khapo ang tini sar be kok salena gang nor nori rohnai do abon nor no class da khaijaka abo ni sungu tamni ke ang sar no rohorna nangnai bla o topic to sar se khlayo buji khanable Yes sir. ke tini jorati to asuk jorati ni class khaine hanai snamjak ba asuk jorati kan sung ba thak laisina kuno mungsa suk sungjang nai de tongnai gradi tini je khlaimani